Pamiarsa, para pendéga kaaptiang mangdané nincapang rasa waspada ritatkala mencar ka tengah segarané. Sangkaning rauhé mangkin, kahanan angin baret dangan ngawinang ombak ageng sané sida nincapang risiko rikala mencar. Ketua Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia, HNSI, Kabupaten Tabanan, I Made Dirga maosang paiketan dané sampun nguduhang majeng para bendéga mangdané nénten maksa angga mencar, yéning kantun mamargi angin baret tur sasih sané nénten janten. Tios punika tetudonnyané ngamanang alat tangkap mangdané nénten rusak utawi ilang. Raris paiketan dané kasarengin Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD Tabanan, taler ajeg nyelehin panglimbakang samian baga, rumasuk kahanan ring segarané. Tetujonnyané antuk nambakin panglimbak utawi wesanan kaon saking kawéntenan sasih sané nénten janten ring galah ungkuran. Anutin seseleh tur informasi saking sawatara bendéga Kabupaten Tabanan, angin baret durung akéh nglintangin. Punika mawinan para bendéga kantun sida mencar ka segarané. Manik Bisnis Bali nguningayang.